El tiempo pasó como una El estrella Centro de fugaz, Investigación y sin Creación de la Universidad de los razón. Andes y Radio Mira Valle presentan quisiera volver Memorias y al Sonidos de tiempo Tumaco, otra vez, Episodio sin 5, poderte La retener. familia y la El muerte. amor nunca novio quisieron. Me recuerdo tanto que nuestros padres eran carpinteros. Habían, en ese entonces existía el cambio de mano. ¿Cómo era el cambio de mano? Donde hacían mingas de trabajo. Nuestros padres, el día que tocaba trabajar en la finca del vecino, anteriormente para nosotros la cultura, que es la que se ha perdido, esa cultura ciudadana, donde antes uno como hijo iba en de el vecino y no le decía vecino, era mi tío, fuera familia o no fuera familia, los padres de nosotros acostumbraban a decirle al mayor, buenos días tío, la bendición tío, así no fuera la familia. Nuestros padres enseñaban antes muy poco, pero la crianza era diferente. No se aplicaban por el estudio, sino por trabajar y por tener fincas. Eso hacía que muchos de los hijos agarran el mismo camino y también le decían era, tú tenés que trabajar porque mañana tú vas a tener una familia y esa familia tú tienes que mantenerla. Debes de ser responsable donde ya para que mañana tú puedas criar tu familia. Tus hijos, darle buena educación como nosotros te estamos criando. Una familia unida es un futuro mejor porque nuestra raíz comienza desde aquí, desde la familia, mi vínculo espiritual. Un solo corazón, somos un solo corazón, somos Nos unidos. vimos para el otro lado, canalete y palanca, nos vimos para el otro lado, para ver mi madrecita, que en la casa solo está, para ver mi madrecita, que en la casa solo está. Mi mamá se separaron con mi padre y igualmente me sentí como muy rechazado, me sentí abandonado y eso me dejó como un poco de cicatrices. Canalete ronca, ronca, bogadijero, pa' yo llegar, ay bogadijero, pa' yo llegar. Un día tomé mucho, pero mucho valor y decidí preguntarle a mi mamá por qué se habían separado. Y ella me respondió por circunstancias de la vida y me dolió mucho porque seguí con el mismo tema donde no encontré salida. Ay, lucecita, ya novenario, ya mi doliente, les pido que no me hagan novenario. La muerte de mi mamá para mí fue muy dolorosa. Tuve tiempo para poderme recuperar de ese golpe tan duro. Es muy importante la madre para el ser humano, para sus hijos. Y te cuento que fue algo muy doloroso, muy tranquilo, no podía dormir, lloraba, buscaba consuelo en mí misma porque me sentía sola. En ese tiempo no tenía hijo, vivía sola, pero te cuento quién me ayudó a superarlo. Ese dolor tan duro, un dolor que les prende el alma. Te cuento quién me ayudó a superarlo. Me ayudó a superar este dolor Dios. Siempre estaba con él, le pedía que me ayudara a superar el dolor de mi madre.
que me ayudara a seguir adelante, a ser una persona de bien, a contribuir con todo lo que ella me había enseñado y que para seguir siendo una persona de bien y todo lo que había aprendido, aplicarlo a mi familia, a mis hijos. Te cuento, fue muy bonito porque a partir de eso empecé a sentir tranquilidad, empecé a sentir luz, paz en mi corazón y hasta ahora le doy gracias a Dios que lo superé, aunque siempre la llevo en mi mente y en mi corazón, no la he olvidado, pero no sufro como lo hacía antes.